Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 29 kawn, 32 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 29, nawku hpung a kaga uhpung uhpawng ni rai nga ai, npawt nhpang, uhpung uhpawng hte uhpung uhpawng kaji ni hpaw ninghtan da ai hpung ni gaw, nawku hpung a matu sutgan npawt nhpang ni rai nna, n bung ai shara daw ni hta kabu gara shiga hpe hkaw tsun na matu, wenyi e sharawt da hkrum ai ni rai nga ma ai. Shanhte gaw majan je ningja nnan ni jaw lu nna, nawku hpung hpe bai garam ai hta akyu jaw ai mungkan hte dialogue galaw na atsam ningja ni hpe mung jaw ya ai. Rai tim, shanhte gaw jau ginwang ni a rich reality hte n daw n hka rai nga na, jau ginwang a sasana shamu shamawt bungli ni hta awng sharawng let shang lawm ai rai yang, grau nna akyu lu la na rai nga ai. Ndai zawn jau ginwang hte shada da shachyaw ai gaw, kabu gara shiga daw jen mi hta sha myit jung ai, wam wam dam dam rai nna, ru n jung ai uhpung uhpawng tai mat na kaw na makawp maga la na rai nga ai. Laika masat 30. Dai hte maren, Catholic nawku hpung a daw jen rai nga ai, sara daw langai mi woi ningbaw ai nawku hpung mung, sasana galai shai ai de saw shaga hkrum nga ai. Dai gaw, kabu gara shiga hkaw tsun ai a ningpawt ninghpang rai nga ai. Hpa majaw nga yang, nawku hpung langai sha nga ai, ngu ai hpe dai shara hta atawng apa shadan dan nga ai. Dai hta e, Hkristu a langai sha chyoi pra ai Catholic kasa ni kaw na yu wa ai nawku hpung gaw teng sha nga nga nna shamu shamawt nga ai. Nawku hpung gaw dai shara hta shangai wa ai. Hkristu jaw ya ai hkye hkrang la ai chyeju ni hpe sumraw nna, dai buga a hkrang hte sak hkrung nga ai. Yesu Hkristu hte matut mahkai nga lu ai kabu gara lam hpe grau ra kadawn nga ai shara ni de hkaw tsun shabra na matu mung, tinang a buga shingnawm ni hkan shing n rai, uhpung uhpawng, htunghking shangwang nnan ni de shachyam shabra nga ai. Bai hkrung rawt sai Hkristu a nhtoi hte asak hpe ra kadawn dik ai shara ni de shi sa mayu na re. Ndai sasana myit makun grau myit zup na matu, sharawng shara rai nna, asi si wa lu na matu, myit hkut dawdan ai lam, lata ginhka ai masa lahkawm, jasan seng ai hte garam sharai ai lam ni hpe galaw na matu, sara daw ginwang shagu hpe n-gun jaw nngai. Laika masat 31, sara daw gaw shawng nnan na Hkristan uhpung uhpawng ni a kasi hpe hkan nna, dai hta kamsham ai hpung masha ni gaw shada myit masin wenyi langai sha rai nga ma ai. Kasa laika daw kaba 4, 32 hta mu lu ai. Shi a ginwang hta mung sasana jawm bawng ai nga hkra, galoi mung bau maka ya ra ai. Dai byin na matu, shi gaw kalang lang hpung masha ni a shawng de sa nna lam madun ya let, shanhte a myit mada ai lam hpe galoi mung nnan htoi du kabrim nga shangun ra ai. Kaga ten hta gaw shi a madi shadaw ya ai, matsan dum lama ai hpe madun dan let nga ya na re. Rai tim, kaga ten ni hta gaw shanhte a hpang kaw nna hkan let, hpang e ngam taw ai ni hpe lakawn woi wa na, yawng hta grau nna sagu hpung hpe shanhte san a lam ningnan ni hpe lam grawp grawp mat wa na ahkang mung jaw ra ai. Shi a n-gun atsam rawng ai, hpaw malang ai hte sasana jawm bawng ai lam ni hpe makawp maga na matu, nawku hpung a kanan tara hta tang madun da ai yawng shang lawm ai ladat ni hpe n-gun jaw asung jashawn ra na re. Tinang na ra ai ga ni hpe madat na matu sha n rai, sasana hte seng ai bawng ban hpaji jaw ga ni hpe madat na hkrang ni hpe mung gyin shalat ra ai. Rai tim, ndai yawng shang lawm ai mahkrun ndai gaw, nawku hpung, uhpung uhpawng hte sha seng ai n re ai sha, marai hkum ngau shagu hpang de du dep na, sasana myit nchan jaw ra ai. Laika masat 32, kaga ni hkan shatup na matu tsun ai hte maren, ngai mung sara byin hte seng ai lam hta lai shai ra ai hpe myit ra nngai. Roma mare a sara daw rai nga nngai hte maren, Yesu Hkristu myit ra ai hku nye a daw jau bungli hpe kangka sadi dung ai hte exercise lu na matu hte, ya aten na kabu gara shiga hkaw tsun shabra ai magam hte seng ai hpaji jaw ai ni hpe hkap la na lit ngai hta nga ai. Yawhan Pawlu lahkawng hpaji hpyi ai. Sasana a matu ra ahkyak ai hpe n kabai kau ai sha, madung da galaw sa ai gaw, masa nnan de lam hpaw ai rai nga ai. Ndai lam hta anhte rawt jat ai lam kachyi sha naw re, sara byin rung hte nawku hpung hpe gaw gap da ai hkrang rung ni mung, hpung magam galai shai ai hpe madat ra ai. Lahkawng ngu na Vatican zuphpawng sharin ai hta, kasa ni a prat na nawku hpung ni zawn, sara daw ni a zuphpawng ni mung, manang shada zawn jawm bawng galaw ai myit sat lawat hpe hkrang shapraw lu hkra, asi si lu ai lam ni law law hpe shadaw ya lu ai masa hta nga ma ai. Rai tim, anhte ra sharawng ai lam tup hkrak rai n byin ai. Hpa majaw nga yang, Sara daw ni a zuphpawng ni hku nna, hpa lam ni hpe lit la galaw ra na, ngu ai hpe, jet ai makam masham, hkan sa tara ni hpe du hkra, asan sha rai n lu jahtuk lajang shi ai, ngu nna mu mada ai. Ladu Shalai ginjaw kaw na jum ai ladat gaw, nawku hpung a sak hkrung lam hte sasana pru hkawm ai hpe krum ya ai lam n mu ai hta n-ga, grau shuk shanuk shangun nga ai.